Nĩkwatya kĩoko kyaku nĩ kya kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya na moko elĩ tũmanyĩthye maũvoo maitũ ma kĩokonĩ. Nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti asya kũkusya atandĩthya kũka kauntinĩ ya Masakũ nĩkũendee kũvĩndũa kaunti na kũmĩtw'ĩkĩthya vandũ vanene va iwanda na maũndũ ma ũtandĩthya. Aneenea kũya Athi River ĩsesonĩ ya kũvingũa kwa kambuni wa kũseũvya lĩu wa indo wa Deus, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwakũlya kambuni ũũ kũandĩka athũkũmi aingangĩ kuma kauntinĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata mawĩa ala meũmatetheesya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Vala minista wa ũĩmi silikalĩ nene Mutahi Kagwe ũkwasya ũũ nĩ wa ndĩthya nzeo nĩũkatethya Africa kũĩthya ene nthĩ, aikathĩa Ngavana Wavinya Ndeti nũndũ wa kũseũvya mawĩthyũlũlũko ma ũtandĩthya. Samuel Mbenge na maũvoo. Thank you very much. Kaunti ya Masakũ nĩyakwata ũunĩko mũnene nthĩnĩ wa sekta ya ũĩmi na ũĩthya wa indo. Ĩtina wa kũvingũa kwa kambuni ya Dehus Kenya Animal Feed Production Plant and Retail Outlet, ĩla yĩ Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Today is a proud moment for Machakos. We gather not just to launch animal feed production plant, but also to celebrate a bold investment in our people, our farmers, and our economy. The establishment of this mega plant with all retail outlets in Athi River signals confidence in Machakos County as a rising hub of agro-industrial growth. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo Mutahi Kagwe nĩwaelesya kana kũvingũa kwa kambuni ũũ wa Dehus vau Athi River nĩũũtetheesya kũkĩlya ũkwati wa mwene nthĩ wa nthĩ, na kana kaunti ya Masakũ kumana na ũthengeanĩu wayo na kaunti ya Ilovi nĩ vamwe vala ene ianda maendee kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata mwanya nĩ kana kũvingũa viasala syoo. We will empower youth in agribusinesses. We will strengthen rural economies and build investor confidence in Kenya. And I want to congratulate Governor Wavinya Ndeti for the continued encouragement that she's giving to the companies that are coming to Machakos, and several of them are. And in discussions with the governor, we are also looking at the quality of life that people will have when they come to live in Machakos. Because what you are calling, you said from 40% to 60%, I think you even go beyond there. But I think what you must appreciate is that your county is now a cosmopolitan. As a county government, we remain committed to creating an enabling environment for investors who share our vision of inclusive growth, youth empowerment, and rural transformation. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Governor Her Excellency Wavinya Ndeti nĩwakathĩĩa walany'o ũũ wa Dehus kwa kũvingũa kampani kauntinĩ ya Masakũ, nũndũ walany'o ũũ nũtetheesya kũvingũĩa mawĩa ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ. This project is already creating impact. Currently, it's employing 85 people and projected to grow to 250 jobs at full production. This investment is changing lives. Even more encouraging is that Machakos residents currently make up 40% of the workforce, a number expected to rise to 60%. Her Excellency Wavinya Ndeti nĩwaĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma kaunti ĩĩ ya Masakũ nĩmeũkwata mbeũ ila syĩkĩĩthĩtw'e nĩ mũvĩa wa ũĩmi nĩ kana kwĩyũmbanĩsya mbua ya mwei wa kana ĩla yũkĩte. Machakos farmers, you know the rains are coming. We were told from March, in about 2 weeks' time, I'll be giving them seeds. I've already bought the seeds and certified seeds to give the farmers of Machakos County. So in 2 weeks' time, I'll be able to give them that, and that increases production. Beyond employment, this outlet guarantees our farmers consistent access to highly quality, scientifically formulated animal feeds. To our farmers, this facility is for you. Take advantage of this training, the technical support, and the quality products available. Ndilivotea vaa Athi River, kauntinĩ ya Masakũ, nĩtawa Samuel Mbengei. President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwaendeea na kũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlii ayasya mathi na agenda ya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Aikathĩa ũthũkũmi wake wa myaka ĩsu ĩthĩĩtwe ũtongoinĩ, ayasya we ena mĩvango mĩseo ya kũsongya nthĩ ya Kenya na mbee. Aineena ĩla ũkũthũima ĩseso ya kũkunĩkĩla maendeeo kaũntĩnĩ ya Nairobi, President Ruto nũkathĩĩe silikalĩ ya ũũmwe, ayasya nĩkwatanĩtye Akenya. Annette Mumo na maũvoo. President William Ruto nĩwakathĩĩe ũthũkũmi wake kwa kĩlungu kya myaka 3 ĩla wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Nairobi hoye! Aiweta we ena mũvango mũseo wa kũtwaa nthĩ ya Kenya vaasa. Vaa aivũthĩĩsya atongoi ma ngalĩko ya ũlei na kũthingĩlĩla maina mũvango o na ũmwe ũtonya kũtethya Kenya. We are now working. Sisi wakati tulisema kazi ni kazi, we meant it. That is why today, sisi ni watu wa kazi. Sisi ni watu wa mpango. Tuko na sera. Tuko na agenda. Tuko na maono. We have a track record for what we have done. We can account for our present, and we have a plan and an agenda and a program for the future. Our competitors, they neither have a track record for anything they have done in the past. They don't even know and they cannot account for their present. And sadly, I say sadly, they have no vision, they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have no vision for the future of our country. Aineena kavinda kala wathũima mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo kaũntĩnĩ ya Ilovi wĩvo ũla wa kũthesya ũsĩ wa Ilovi, Ruto nĩwakathĩĩa silikalĩ ya ũmwe kana broad base aiweta ta ĩkũkwatany'a nthĩ ya Kenya. The difference between our team ya kazi na muungano na umoja ya Wakenya na wale ambao wanaendelesha matusi na makelele, tofauti yetu na wao ni kama usiku na mchana bwana. Mnasema broad base tuunganishe Kenya, tufukuze ukabila, tuondoe chuki. Kavindanĩ kau, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi na ngavana wa Ilovi Johnson Sakaja nĩmakathĩĩa ngwatanĩo ya ũthũkũmi katĩ wa silikalĩ nene na ĩla ya kaũnti ya Ilovi. Ajenda yetu ni kushikana na president tubadilishe Nairobi. Hatutaki Nairobi ishindwe na miji zingine. Wangapi wamesema kaunti na serikali kuu ishirikiane? Tuongeze mabarabara, masoko na Nairobi ipate chapaa zaidi kuwafanyia nyinyi kazi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Annette Mumo. Seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna nũvũthĩĩsye wĩw'ano wa kũthũkũma vamwe katĩ wa silikalĩ nene na ĩla ya Ilovi. Aineena na andĩki ma maũvoo myakonĩ ya mbunge, Sifuna nũwetie kana ngavana wa kaũnti ya Ilovi Johnson Sakaja nĩũemetwe nĩ kũthũkũma vala ũtũlile mũtĩ ĩseso ya kwĩkĩwa saii wĩw'ano ũũ. Aiweta kana mawoni ma ene nthĩ maineekonw'a mbee wa kwĩkĩwa saii, ayasya onake ta seneta wa kaũnti ya Ilovi ndaneekonw'a nthĩnĩ wa wĩw'ano ũsu. Ndeto syake Sifuna syĩkwatwa mbũvũ nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Embakasi East Babu Owino, aiweta kana wĩw'ano ũũ nĩ nzĩa ya kũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ naĩ. Mwaka Mweũ na ĩlivoti. Mũthenya ũmwe ĩtina wa silikalĩ nene kwĩkĩa saii wa wĩw'ano kũthũkũma vamwe na silikalĩ ya kaũnti ya Ilovi nthĩnĩ wa maũthũkũmi kĩvathũkany'o, yu ĩseso ĩĩ nĩyavũthĩĩw'a nĩ amwe ma atongoi kuma kaũntinĩ ya Ilovi, evo seneta wa kaũnti ĩno Edwin Sifuna na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi ya umĩlonĩ wa sua Babu Owino, vala maweta kana Gavana Johnson Sakaja ta ũemetwe nĩ wĩa wake wa kũtongoesya kaũnti ya Ilovi. The transfer of functions to the national government is a clear sign that the governor is a born incompetent governor, a governor who cannot deliver services to the citizens of Nairobi. So Nairobi is at a great loss, and we are mourning, deeply mourning, we are grieving the transfer of functions from the county government to the national government. So you see, Mr. President, it is possible to remain faithful to your oath of office. We want development, but only if undertaken in strict accordance with the constitution. This is, in fact, is the very foundation of leadership. I want to take this opportunity to urge both parties, my governor Sakaja and the President to shelve this agreement in the public interest and maintain fidelity to the Constitution. Atongoi aa nĩmaweta kana mbee wa wĩw'ano ũũ kwĩkĩwa saii, silikalĩ tena ĩlĩte kwamba kwosany'a mawoni ma ene nthĩ, na vala silikalĩ ĩvangĩte kũtwaĩsya ĩseso yu ya kwosa mawoni kwa ĩlungu ya mĩthenya 14. Indeed, the so-called cooperation agreement itself acknowledges that no public participation was conducted prior to the signing yesterday, a violation of the Constitution that is too egregious to ignore. To then provide in the same agreement that it would be subjected to public participation after the fact is not only disrespectful to the people of Nairobi, but the clearest indication that it is anything but what we are being told it is. Public participation. That they are saying they want to do it within a period of 14 days. We have 17 constituencies and 85 wards within Nairobi. Is it even practical? But going by the doctrine of legitimate expectation, the moment they sign it, then it means that they already know the outcome. There's already an expectation that it is going to be implemented, because the moment it is signed, now it should be implemented. O na ũu wĩ o vo, wĩw'ano ũũ nĩwakwata ũkũno ĩtina wa mũsili wa makoani wa koti wa ĩũlũ, Bahati Mwamunye, kumya ũtwi wambe kũũngama ĩtina wa ũkũlyo kũthakw'a kotinĩ ũũ ũileana na kwĩkĩwa saii kwa wĩw'ano ũsu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwathuthya ateti va nthĩ ya Kenya kwĩthĩwa na ũmĩanĩsyo wa kĩũteti kana political tolerance, nĩ kana kũola syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ĩvindanĩ yĩĩ vyũvi ya kĩũteti yĩendee na kũkĩla kĩla mũthenya. Aineena nza wa kanisa wa Katoleki wa Our Lady of Lourdes mũsyĩnĩ wa Masaku ĩtina wa misa yĩ mwanya ya ũvako wa mũu, Mwangangi nĩwetie syĩko mbingĩ sya ithokoo ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩwa ĩvindanĩ ya mbũmbano sya kĩũteti ta syothotheetwe nĩ ateti kwĩthĩwa mate na wũmĩĩsyo ĩla meũkũna ũteti woo. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aineena vaa kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masaku, mũnini wa ngavana ya misa yĩ mwanya ya Wakatatũ wa mũu kanisanĩ ũũ, ũla ĩngĩ nĩw'o mwambĩlĩĩlyo wa ĩvinda ya Lent, mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩwakũlya Aklĩsto onthe, o ũndũ ũmwe na aatĩĩi ma ndĩni ila ingĩ, maendee na kũvoyea mũuo wa nthĩ ya Kenya, o na kũlya ateti namo methĩwe maitwaĩĩsya ũteti wĩ na ũima na wũmĩanĩsyo, kana political tolerance. In all ways, ũũ nĩ mũseo. Kwoou wĩto wakwa nĩ tũendee ĩmbwa na mũuo. Ona kwatisya, ona ti vaa Ũkamba ve voka katika nthĩ yaitũ, there is a lot of political intolerance. Twose ĩvindanĩ yĩĩ ya matukũ aa 40 ma mboya, tũendee kũvoya zaidi, na ti kũlya wĩsa ĩthĩa i mboya, o tũendee na ũvoya, ala tĩũvoyea na ala meũtũvoyea, nĩteew'a nthĩ wĩsa ĩthĩa that political intolerance ndĩvo, nũndũ siasa ikooka, atongoi tũkaendeea ĩmbwa namo, na angĩ makaendeea kũka, na angĩ meendee o kũi, na hiyo nĩ life. Kwoou, ti kwatĩanĩe tũtũmĩe ĩvindanĩ yĩĩ tũvoye zaidi, nĩ kana wĩsa ĩthĩa nĩteew'ana. Na tũyosa, ndyosa ĩvindanĩ, ĩvuso yĩĩ, nasye athũkũmi maitũ ma Ngai, our bishops, gave us directions. Tĩmbwe na ũmĩanĩsyo ta nthĩ, ta atongoi, na ta ene nthĩ ma Kenya, o na vaa Ũkamba ithyonthe, nĩ kana wĩsa ĩthĩa twasonga mbee twĩ vandũ vamwe. O ĩngĩ, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku nĩwongela kũkũlya Aklĩsto onthe matũmĩe ĩvuso yĩĩ kwĩvoyea mo ene, o na kũtetheesya ala me na ũkwati mũnini. Kwambĩĩa matukũ 40 ma safari ya kwĩyĩima, safari ya kũvoya, kwĩlila mathavu maitũ, nĩenda kwasya kwa ala Ngai wĩmbwa aathimĩte, tĩmanye Ngai ũsu no we ũtumĩte angĩ matakwata. Kala kanini twĩ nako, tũkwatĩanĩe, tũtethany'e ta andũ. Na ndyasya twosa ĩvuso yĩĩ, mũno mũno tũvoye zaidi, tũvoye nthĩ yaitũ, tũvoye kaunti yaitũ, tũvoye sub counties sitũ, tũvoye ward sitũ, na twĩvoye ithyĩ ta family level. Nĩtũenda mboya, na mboya ikatwĩka nesa. Na Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa Cathedral mũsyĩnĩ wa Masaku. Atĩĩi ma ndĩni ya Katoleki nthĩ yonthe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmakwatanie kũtwaĩĩsya mboya syĩ mwanya na kũvakwa maũũ na kũvingwa ĩvinda ya Lendi kana Kwaresma. Kĩeleelo kya ĩvinda yĩĩ nĩ kwĩyĩima na kũvikĩa ala matetonya kũmatetheesya, na ĩngĩ kwĩsyokea mo ene na kũekeanĩa. Father Daniel Mwanzia kuma parish ya Tala kũya Matũngũlũ nĩ kauntinĩ ya Masakũ aitongoesya misa ya kũvingũa ĩvinda ya Lendi nĩwendie ene nthĩ kũekeanĩa na kũsyokeanĩa. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Father Daniel aivingũa misa ya kwambĩĩa ĩlungu ya mĩthenya 40 ya kũvoya menda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmevetana na maũtanu kana mawendi ma nthĩ ĩno na kũtũmĩa kyoo kĩnini kĩla menakyo kũtetheesya ala mate na kĩndũ. Siku zetu ni chache, kama vile kipindi hiki ni siku 40, vivyo hivyo na sisi katika maisha yetu hapa duniani, siku zetu ni chache. Tusitawaliwe na tamaa za dunia hii, tukakosa kufahamu ya kwamba tutaondoka. Tutapakwa majivu kutukumbusha ya kwamba sisi ni mawe na ni mjivu, na kwamba tutarudia kuwa udongo. Vate mĩtũlyo kana kũlasimĩthya maũndũ, na ĩngĩ kũekeanĩa katĩ wa ene nthĩ na kwĩsyokea mo ene kwa ene. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tusiishi kwa kifua, lakini tuishi kwa tamaa ya kiroho, kwa unyenyekevu, kwa utu bora, kwa maisha yanayopendeza kwa jamii na kwa Mwenyezi Mungu. Mahali ambapo tumekoseana, tuombe msamaha. Mahali ambapo tumekosea Mungu wetu, tujirudi wenyewe na kuomba Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma na rehema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa huruma. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, yĩandĩkĩthya vata wa kwĩthĩwa na mũuo, o ta ũu nĩwendaa ene nthĩ kũeka ũsumbĩkwa nĩ maũndũ kĩvathũkany'o na kũlũlũmĩĩlya mũno mboya na wĩkwatyo nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Tunapofunga, tunaonyesha miili yetu ya kwamba haina nguvu kuliko roho. Roho ina nguvu kuliko miili yetu. Ijapokuwa mara kwa mara tamaa ya mwili inatuingiza katika uovu na dhambi, lakini katika njia ya kufunga tunaonyesha miili yetu ya kwamba chakula Mwenyezi Mungu za kufanya toba na kuomba msamaha wa Mwenyezi Mungu. Mũtongoi TV, kuma Tala nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ekali ma wodi ya Kĩtete Kĩsaũ nĩmenda maovisaa ma kwosany'a mawoni ma mwene nthĩ ĩũlũ wa budget ya mwaka wa 2026, 2027 kũmavikya serikalĩnĩ ũndũ mailye. Ene nthĩ aa maineena mavikĩte ũmbanonĩ wa kwosany'a mawoni nyũmbanĩ ya kũmbanĩa sokonĩ wa kwa Kulomba, ũmbano ũla wĩvikĩtwe nĩ minista wa kĩnandũ kauntinĩ ya Makueni Mwandu Damaris Kavoi na MCA wa wodi ya Kĩtete Kĩsaũ Darius Mainga Kavoi. Ayasya mo ta silikalĩ nĩmekĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ weetya silikalĩ kana kuma kwĩ silikalĩ nĩwakwata. Titus Makau nũkũelesya. Aa nĩ amwe ma maũneeni ma ene nthĩ ala mevikĩte ũmbanonĩ ũũ kwĩtya maendeeo. Tũnatwĩe tũnanengawa kĩla kĩsomo kya mana tũkĩw'a twĩ ma island. Kĩtete Kĩsaũ ti island. Tũmbane vamwe, tiekane na difference ya Kĩtete na Kĩsaũ. Twĩ Kĩtete Kĩsaũ. Ala matonya kũete threat maĩle kũĩva vetting. Kũu tũtĩmwe andũ aa nĩ kana nĩkatha tũtetheke. Twĩthĩĩtwe iandĩka nzaluo, lakini ema nguthu nayo. We want quality sports. Nĩ kana syana ii sitũ ikwate wĩa. Kwa ndaĩa, ti ĩkomano nasyo siilye ũu. Public participation ĩla ya executive. Mũikeke kosa yeekiwe myaka ĩlĩ mĩthelu na tatongoethya andũ ma mbungenĩ. Kavoi nĩwakathĩĩa ene nthĩ aa nũndũ wa kũtwaĩĩsya ũmbano woo na mũuo, na vala woosa mwanya ũũ kũtalany'a amwe ma maendeeo ala ene nthĩ meetisye na mavikĩa na kũmakwata, o vamwe na kũweta amwe ma maendeeo ala ene nthĩ methĩwa maivĩtũkĩthya. Aikathĩĩa mũno athũkũmi ma silikalĩ ala athũmũu wĩa nũndũ wa kũtonyethya vanene kũmina ũmbano ũũ tene. Na mũthenya wa ũmũnthĩ twĩ na participation yĩ na mũuo mũno, na twasisya tweethĩa nĩtwakĩte ilasi, twasisya tweethĩa siw'ũ ila twatw'ĩkanisye nĩsyambĩĩte kũnyaĩĩkw'a, twasisya tweethĩa masivitalĩ tweethĩie no ona matakomawa mena labs nzeo. Ũmũnthĩ kwa participation ya ũmũnthĩ nĩtwajoiniwa nĩ a lot of retired civil servants ala mamina kwonea ene nthĩ kana ũmũnthĩ maendeeo nĩmookie kũla kwĩ mwene nthĩ. Ũmũnthĩ twĩ na participation ya mĩtũkĩ, Kwanza twamina tene, nĩkwĩtha nĩtwĩw'anĩte, kana twaneenea kĩw'ũ, twaneenea kĩsomo, twaneenea ũĩmi, twaneenea ũiiti, twaneenea mbeũ mũno, nĩkwĩtha ũĩmi yu wenda kũĩmwa wĩ na mbeũ ĩla nzeo. Tũinatia andũ maitũ ma mũika na andũ ala mena mamutha ma mwanya ĩtina, nĩkwĩtha kĩla mũndũ w'onthe mawoni make me ma muhimu. MCA wa ward ya Kĩteta Kĩsaũ Darius Mainga nake nĩwamenda ene nthĩ kũneena na wasya ũmwe, aiweta kĩla wingĩ watw'a nĩkyo silikalĩ yosa. No nginya tũketĩkĩlana kana public participation nĩ ya andũ onthe. Na ii syĩndũ nĩw'o mwĩkaa. Nũndũ ĩĩ nĩ people driven. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa kwa Kũlomba ũla wĩ wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ sub-kaũntinĩ ya Mbooni kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Ngavana wa kaũnti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nũtũngie wĩanĩ maovisaa anene 17 kuma silikalĩnĩ ĩtina wa wĩw'ano woo wa ũthũkũmi wa myaka 3 kũthela. Ene ĩtina wa kũtongoesya ĩseso ya kwĩkĩa saii ĩngĩ kwa maovisaa aa anene, Ngavana Malombe asya matũngwa nĩ kwĩthĩwa manaĩ na ũthũkũmi mũseo kwa mwene nthĩ wa Kitui, aimakũlya kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku kũĩkĩĩthya mawatho kwa ene nthĩ nĩmeanĩa. Onesmus Kyalo na maũvoo. Maovisaa anene 19 ma silikalĩ wa kaũnti ya Kitui na ala mesyaĩĩtye ngeiti sya silikalĩ ya kaũnti ya Kitui kwĩnũka ĩtina wa contract ya myaka 3 kũthela nĩmasyoka ĩngĩ ovisinĩ mũvaka silikalĩ ũngĩ woselela ũtongoi wa kaũnti ya Kitui. Aa 19 masyoka ovisinĩ ĩtina wa ngavana wa kaũnti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kũmongela ĩvinda ya ũthũkũmi ungu wa mĩtalatala ĩla manethĩĩtwe nayo katĩ wa contract ya myaka 3 mĩthelu. The human resource manual says 3 years, so we gave them 3 years. So we gave them another 2 years. But we were also alive to the fact that after the general election in August 2027 next year, in the contract which we have already given to the chief officers, such that when another governor is elected and they decide they need chief officers, chief officers are very important. They don't want to work with, for whatever reason. Malombe aitangaasa kĩĩ nĩwamenda maovisaa asu kũthũkũma kwa kĩthito, vala aweta kana kũsyoka kwa ovisinĩ kumana na ũthũkũmi wa myaka 3, vala aweta kana ũnaĩ wa kwendeesya na iamenda mekĩe kĩthito mbeange. We did as recommended that we renew your contracts. Those of you who attended the performance contract meeting we had just before Christmas at KTTC may have heard the leader from the national government, department ya performance contracting, kwa sababu hao ndio tunatumia sisi ili iwe above board, akisema all met and achieved their targets 100%. Malombe aweta kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatũwa nza wa ovisi wake kya kũmaĩthya kĩthitũ maovisaa atatũ ma ngasi sya ĩũlũ silikalĩnĩ ya kaũnti ya Kitui na ala maĩthw'a kĩthitũ kwoselela maovisi kĩvathũkany'o. Aa nĩ vamwe na Timothy Mwangi ũla wosa ovisi wa County Attorney, Agnes Mulee ũla wosa ovisi wa County Secretary, vamwe na Christopher Obunya ũla wosa ovisi wa mũandĩki katika nzama ya ũandĩkani silikalĩnĩ ya kaũnti ya Kitui. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maũvoo asu make Onesmus Kyalo nĩmatũvikya mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, tũkethĩwa tũsyokethya na maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Anit Mumo. Mũthenyanĩ wa Wakana kaũntinĩ ya Masakũ kwĩthĩwa na matu, mbua nini masaanĩ ma kĩoko, na sua ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 16 kũvikĩa 27. Kaũntinĩ ya Makueni kwĩthĩwa na mbua nini na matu masaanĩ ma mũthenya, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 14 kũvikĩa 16. Kaũntinĩ ya Kitui kwĩthĩwa na matu na sua, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 18 kũvikĩa 27. Kaũntinĩ ya Ilovi kwĩthĩwa na sua, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 17 kũvikĩa 24 na matu masaanĩ ma kĩwĩoo. Na mũthya kaũntinĩ ya Mombasa kwĩthĩwa na sua, ũvyũvu yambata kwa kĩlungu kya ndikilii 25 kũvikĩa 34, na ĩndĩ ũthithu masaanĩ ma kĩwĩoo. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Anit Mumo, tiwa nesa.